Malo sa fua na po ma tau malo polinia mai am sau tia mai manian por klame na piap. Alo. Ya, kalau aku kai ko Kumunuia, leo fiongan tua taulangi. Leo taito, malo le. Kon sa ine yaso, tutum faiwa. Halo. Ya ulama lama fai ufo ine yaso, iya deri. Ai. Se kumunuia le pau. malu se fu malu ko ngalu. Ya, iya Mo deri. foi tau Ele o, ngon ngi aso. ele o lava mai ko inga. Ai longo la bomba ko inga. Ngawo. O kai ko ngawo inga ko lau lele ya ko in. Ngawo le la bomba ko in. E mau e ba ne fa ponga le tunu ulo poma sa malo a konga e mau a ko ngai sa kai ia ai a po i sa malo le fa tunu ina fa mo le tu mai ai luma lau sa fa inga ngai ke mau ko nga konga wa lo o de dinga o seki a tai nga la fi mai mo mai le tunu lo la le man ko ai fa le ya mo e lau ula e po to a no fa vai mai por kalame Alo. Ya. La bomba. Ya, malo along sai. Iya deri, ngai yaso. Ya, tiu faiwan fionga yai ya ole apa velole. Tatu po kalame ia one manu fun tatu taimi. Ai. E fe baitala fa sa moa na usu ia lutia mai vasa ia langi tua valu ia le alo tu yo le langi. Ia ona fa ele o le ngafa ia o le tamo tui ma le atua. Ia fa pela le tala na alu tama le o tui ma le atua e asi le tama o tui apu. Ia ma le tama o tua whainga. E meila ua lata atu le tama le ia tui apu. Ia ai lo mamao ma ia tui apu o lo tau muli atu le nua i le tama le o tui ma le atua. Ia ona fesili le o tui apu. Ia tui ma le atua o le a le nua le nae folo ma iau tua ma muli tai ma iau tua. Ia ai tali le tama o tui ma le atua. Fai maila na tala o lo atua le na. So se mea o te alu ai o lo atua le na e muli ia tia. Ia fa pere tala o i lea na sui ai le ngoa le tama. Ia leo fa apupu ne ia tui atua ia tu lau swafa. Ia toli tonu e fa pere na le alofa o le atua le ne yaso. Sa muli tai na iso o se mea sa tatu iai. Ia i le uta ma le tai. Ia o tonu fo yo moto malawa i le tapu inga matua. Ia sa muli lava le alofa o le atua ia i tatou na iso o se mea. Ni ia le ri. A tatou manatu fo i talo le tuspa ia. Ia e fai mai le tala e fast food to sanga na ta'vao ai le nuo le tua i na ua ese mai pito. Ia e fa pea le tala e fast food to sanga o ta'vao e fai mai na iai le ao na whaani tu. Ia ma le afi na mupo. Ia e fai mai le tala e le aise se e vai na pala po si ofu na masai. O le nuku o le atua i le fast food to sanga le. E tari tonu o le alofa le na o le atua e ofo ai le loto. Ia, nei fo i masina o tātou au lia mai. Ia a olo muri tai pelo na alofa ia i tātou nei so se mea. Ua ulu mea fatu fala ai le atoa le masina e peia upu e fai le tama o le vai mangalo i manua. Ia, ina ua ifo fo i le falefo o masina fiafi. Ia, le lupe uruiva na tu le fatu siva o muri matangi. Ia, i tute mawhaiva na whasau wai sa moa ri nei aso. Ma lo le omsa. Vi ia le tua. Ia, o tatou por kalame whaalualu fo i le nei e pio na mas. Saniai. Ia fiafi o solua te tas. Pio na mas saniai le vau filifili o Samoa. Ia, tatou teo mai tatou te whaaso ai. Pio na mas saniai. Ia, ole atu e whiwa i ia. Ia, au watu e au mai. Ia, ole au ngam le whaamwe moe. Ia tatou whaaola ia tatou wangano. Ia tatou uputu ma uputoto. Ia e maise o le vaonga ngana, ia ma upo o Samoa. Ia alo mai ala ia de nei fiafi Samoa e o se matu whaatalofa,
ia i o paia Samoa e fai mai o lou fale o le fale ulu fia ngata langa o le fale o Samoa e ua uma ona tofi ia ua uma ona tofi tofa le launa i pulotu ia ua iai a tofinga o Samoa e pe ona iai tama mainga ainga foi ma latu tama ia o tumua mapule na e whaamatapili ai la latu launga e tausia tamana ia e mai se foi o sua ma le waifanua ia o fo mai tulangi sa ole ma le launiu na sailua tama le manua tele ia o toto'o le fale ula ia o pa ia masani na Samoa e mai a i le fale tui manua i malatele i le mea na taape i le fale alii o le tui manua ia se ia pa ia fili ma pule tuu ia na tao oto umai ao e wha o Samoa ia o le whaatalofa na i le nei fiafi tātou Paul Kalame ia e au fo ina o se whaatalofa ia wau na tofi le tua o la utou ngā luenga ia e le moe i le pō ia e le moe fo i le ao a waia o lo utou tofinga ia o lo utou tofinga e whai mai e le ni o tou whanua e tali la o tou sua tali i le whale whai o le tua ia ona o la o tou wala awina ia e tausi ma moe a le tua ma lo le on sai ma lo le fita i tunga ia wai umane manuia fo i le nei aso i lo na lofa ma lo na anga le lei ia mai se fo i wa sopo mai lo tou soifua ma so matu wola ia i le nei fo i masina o tātou au lia mai ia sa ia pa ia lava ia nai to ina matutua au sina sa ia pa ia le ulu pauli ia whaatalofa atu lau Paul Kalame le nei fiafi alo mai a Samoa ia tuatu lava le tua lalo pe o le masini ai ia e lea o ia e lau puata ma whainga ia e au na matu so atu ia whaasoa ma le ava ia whai ma le whaaloalo le tātou Paul Kalame ia awa e tonu a tangata ia i ona manatu mai taofi ese le atano ia e whaasoa mai lo finangalo watu so matu manatu ia maua la ia leo so tātou ai a wari ne fiafi ia patalo fatu lea i lau talainga lo po ia e mai se foi mtu taulangi a taito ia vi ia le li o lo manuia pe o lo to ina ia wari ne fiafi ma tātou Paul Kalame vi le li ma lo se fo manuia ai lo se fo alo kalai ciao fa fonga ho tātou o tudo a mai se lan to lo fa fonga mai e tā Paul Kalame le fiafi a fa o fa fonga mai to fa tu ia kui pe ia o leo ke kilo ko le o mai lan feau o fiu e o mi bea fa ne fa fonga mai no ai a vai o fa fonga mai kui pe fa lava na e vilia e le tātou le tio ia kilani ele tu te langi tātou te fa so pe fa peua le mo se ava no tātou sum ya malo talai seo ya pa tai foi wa mo le ava no aku ko fe lo ka ko Paul Kalame ia ona o tele o lo pisi fe au manga luenga ia ai fa tai o le mo le ava no le fiafi le ngale sa matala no ma tui pe ai nisi foi o mata upu sa e fola mai a tatou ia tatou Paul Kalame ia le o mai ai e whainga o fa sa matala no ai vai aso vai ia o meo whapoiponga i o mai e foi o na wanganai te o ye se isi me te whinanga no ai te whaasoa ai e me ia o umo na matou whaasoa ai male atunu i le lua vai aso taru ai ai o le afiafi nei e pe ona whaelo atu lau tō whaa wa pe wona tua atu i pe si e tātou tantala no i me nei o ngomolinga o le au whainga pa ia le tua ia wai kasi a le vai ngata o le nganu maleanga i whanua sa mo i tono o la whanga ia tono foi o ainga mai kalesia e le ngata i tono o tātou o tunu ia ai mai se foi o e kalesia o lo ngaru ai la foi ngaru pa ia le tua i tunu i fafu mai se au tono ni sila mai nei foi Australia mai pe o atunu ia lua lo ia i tele o e kalesia e mai se lava o e kalesia le e kalesia le whakasa ia
po le kalesia fo ia le kalesia metisi ia ta ua fo le si vai ngo le kalesia katoliko e pita e le ine la tu fai fi au lo ia tunu fafo bang na ia a fionga ia patele a so swani mti akono e pe o tele o la tolo te sino yo tato tunu i Samoa ai wa o yeso manato ia fa pe fo pe on tanto no si tato tal noi wa tasi le vai ngata wa mai sure nei vai tau o le tele mo lingo fai au la tilo ia pe wa o mafuli ale tupulanga e wa tupulanga televole wa o mia so fa matai ia wa moni ai ia man to fo ia a o na mori e tunu i fafo ia pe wa o se asa ona to e lama mai nei tamama tuam o ainga i mai sa moe malanga mai New Zealand po Australia ia ale tele lava ia o faia e la toia lo ia ai ata tu talo no fo ia e se fo i fainga fa vai e kalesia e se fainga fa vai ale e fakasa e se fo i fainga fa vai ale e kalesia metisi e ia o ia mea ia e le se tala tele al tato por kalame vaenga le vai pule ale kalesia la to fainga fa vai ai pe o le autu ma le ta wol tato to e tazanoma tato wanga i vaenga le ia ona o vaenga e mana o mia vaenga e mana o mia i wa le tele o isi molinga ele melo o i nei e pe mafuli ai ngalua ya mai se o ai ngalua i matu ole fifi au ya ai ngalua fo i matu ole ai ngol fretua e o ai ngai lo po mai lu peina le trainga se i tato pata no fa le o mo mai ia le wi o ia magalo le o ko mai siapa ya le mai am kana mai au po ni mai o sau kia mai a rol maranga mo via po kalofa taito talofa siao ia fa malu o que le lompe ese mafuanga wo siu kam fai atu ele ya ale wo pakanga mai o kai kongo kalongo aku le kio i mongole ya aro asu ko muia lenga ni no tu tipea malo hol malang mangwia e o yo malanga ri o fa fu se ia fu ia ri fa pe no ke maranga ngasika ko ngua ngawa e maro hol malanga mangwia ai o ka ko por kalame pe o ka kalangole a tele malanga ia le fo sa mater lom saul malo daily fiaf ai le am taino tato por kalame o le molinga o le fainga renga pa ia le tua i le la alfanga ma le la alfanga ile e kalesia ma le kalesia ia mai se afo o tunu fafu mai se o tunu ia lua o New Zealand ma Australia ya o lo tele le fainga renga pa ia le tua o ngan ai ya te ia no fa ia tu se fainga fa vai le kalesia mai se o e kalesia tele ia le kalesia metis ia ma le kalesia e fakasa kalesia va tonu ke siano Samoa ia e pe ia ma fuli ai ia e vangana ia le kalesia katoliko ia vangana sia e miso fionga pa tele ia lo ngan ui fa ia so swani tia kono a Samoa la to lo ngan ui ia e la fortu ia to lui mai fo ni lo fina ngalo meta opo ama tan tato tan no ina ne fiaf ia manuia mo solo fina ngalo walta to meta opo alo ia le ia petala ia o pea ia ono muli atu ai lea malo va fitai masalo e awale mea po ilea i lo ui loa i mene o le momolinga o faiseau pau ale me taua o le osi ngā whiangainga. I le tilo lea a le anganuu ma whasamoa. O le osi ngā whiangainga e taua i le.
ila fo le whaafonga ma le sila le atunu. Ona e pa I fo ilele o se o le whainga o le mamoringa o whaite au o le mea pitosili ana tā uala iai te tonu o le anga nuu. Ona ua iai nā mea. O le ie o le whiangainga e peifo I o le whaipoiponga. Pei o le maliu. A whai o le maliu o le ie tā uala iai o le ie o le mawaenga. A whai o le whaipoiponga o le ie tā uala iai o le ie tū o le teini. A whai fo ila I aso nei o le osi ngā whiangainga I le wā o le kalesia ma le whaife au. O le tā uala iai o le ie o le whiangainga. I le vaaile a whaale anganu. Taluai neina o walu I sa moa whaatali le mātou tofi. A le mātou nuu na momori atu. Ia, vai atu le a whai o whaafonga mai. Ia, o le mātou nuu. Patoa o si whiangainga ma le mātou tofi o le kalisia katoliko le sunga ia patelisio ma le whalitua ia Marieta te vanga. Ia, o le fioanga o Samalai ulua wa foi le fio sa kuala ma te kausina o la kolua ma le malia salmulianga. Ia kai ngai foi ia le fio o le suo tabalo malitoa ia sa pa u malita timu ia pa pe foi ia lenga ia lua kua ma le ngo sale mo sa o si fe ngai ngala ma le mantumu. Ele lo matu tofilia o le mena o turi mata ia I lo ua tali tonunga o le mea tāua I aso lea o le osi ngā whiangainga a tō māta masale utongi malana whawhiangainga paua lea tā o whamanatu fo I le matu kalesia paua le mea tā pena tātou ia I mea tātou te whaia tā pena se tau mawhitanga po se malu tae ao whaatasi ma se tau mawhitanga ia a o le aso a ia a to ai atu a inga o le whapengainga. Na o le launga sa le utongi whawheloa I ma le fio to mata na paua leo le taua le aso. E le ai nisi mea e ai isi tūna masalkala noa ane le mantu kalesia. E whai le usu ale matanga aluenga ma isi mea e se maite a uma le usu ale nu. Na o whautua ina. Ka tia uma isi mea o le aso a o le osi ngā whiangainga. Na o tō māta masale utongi malana whapengainga. Pau lea, lea ia manisi mea whaia. Se teimi o le matanga aluenga o pātele ma le matanga aluenga. Asia a wai o atu teimi lea. Batu so la tō ava. I le teimi o atu wai sale utongi ma tō māta e osi whiangainga. Ai le uma I ai koe osi leisi, koe whaifo I leisi usu, maisi usu. O le a tau au ina oso sea I loi, ngā le mea. Le mea la nana iei laso. Mea nana iei laso. Na uma lo sale utongi ma tō mata tu muri o le alama o le ma au ma le whatupu na susu antu ma le ainga o le whawhengaini. Na ave uma I le nuu susu le nuu tu muri le nuu uma. Ia. Na mantu pafsanga I lo lea whaia manto upu. Ai te sila fia fo I la lofi poma masiao. E o atu le ainga o le whawhengainga. E ia la tō tāpenanga o te le fia tā uala e au ia. Le tāpenanga o le whatupu ma le whatamali. O le mea le nā ia le ainga. Wa masani le meo le whaime le lei ma le whawhengainga I aso nei. Ai ia te au ia o le aso lea. Pau a le mea tā ua. O le osinga o le whengainga. Tō māta masale utongi leanga. O tō māta masale utongi e malua I le whawhengainga lea I te tonu ma le ngā luenga lea tua. E lalo o le puipuinga ma le whamalumalunga tō māta masale utongi. Mea nana tā wai a te aula sole. Tau wale na. Na ufai atu le mantu kalesia. O a uma isi mea ka kia ai a fio mai pakete. O le ulu o le matanga luenga ma o le pule o le ngā luenga whale ngā I tonu o le matanga luenga. A fio mai tato wo fatasi mo moli lo tato
tato o le a se ava wa umia mai e salu tongi me to mata o pakele ana a fio mai a fio ile ele ese son taimi ai ai al taimi e se o pakele ia ile nga nga fale nga wa o ye pule ile nga nga makso ka mi fa foi nga a o le fa fe ngai ai la ba o le fa fe nga foma ma salu tongi ma to mata la mai ta u al mele awale o ala malani tamau ainga na watu male ainga le fa fe ngai ngai mo mori tu ai sta o pa lumo tomata misale tok ya ona tu muri le ya ai o ya mato fo I fa nga upuma ma vai fale le aso mato mo fi ele mato fa pa mo mo e ba yo la utala no atu le o la e ai ile anganu o le ie ta ua la ua iai e o mai male ainga o le ie o si ele fea ngainga male kalesia ia a o le tausinga ia ele ai ele tasi ale o singa fea ngainga na o le lii po o le fioanga o tupu mai e o le fioanga male fa malunga le fale polu o ina le ute o le o singa o le fea ngainga lea ia e pa io la ule tela noa I le tūlanga nei ia o aso nei e te a whainga ai kalesia a ona whainga uma ia ua whai lava I le ona o le whai mea le lei ia o le wha mapue inga o le osi ngā whea ngainga langa o le aso le ta ua o le osi ngā whea ngainga le tua malona nu ele tu mama ina e sa mo o a umatana o le aso o le saulitonga na o le kalesia ia male la to va se mai ai e fai loa ai la to fa ta waina o le tangata o le tua wa o atu tonu e fai ngava ia o la ule tala no antu lo fome sia Maro Nalo, no stelai pea. Ya. Ia le. O lewa petalai tu pea I le tule I le singa fia ngainga male a foi. Male nu. Ia. Ai peila e yaila le situ foi le ia o luku e fakasala le tano tuai wa usa o lai foi. Ya. No wo lai foi o ia le fakasa ia ia ale ua suia foi lotu taimi nei ai o la uva ai le singa fe ngainga foi le fakasa e fa pea e sama sani na watu wale ia inga ngalua ia o le fai au male a foi mal fritua watu loa fai ia mo meo fa lo longa foi le nga I le pulenga ia ai mai se o le matanga wenga ia ta ilo ia inisi e kalesia ia ai mai la o taimiri nei o kele inga waku o mea umai au watu na watu lo le ave o le kalesia le wosin fe ngainga male feifea e uma lola o taimila le nai uma fai ai le kalesia le vale male pulenga ia mal matanga wenga e tele ala ina yai le faalu fisasi ona tau fi ese tangata mana ia foi la le mele ia e tele no ai foi ma faaso ai foi ia wa ese foi ma wais ia e kele nga vevesi ai foi ka falo ngoko fi ngau mai ia e fi nau mai ai nga lua foi le ia le foi fi nau watu le kalesia to o le kalesia pa peatu ia maria mai ai nga lua ia la tu faalo ia pala lau mai nei se taimi o na matou fe ngai lea ma le pulenga ma le mtanga duenga fa o le ia yo lau tu fa aloalo ia ai waku ai nga lua ia e se fo ia le fia fai mea le lei ma le fia fai mea sili fo yo ai nga lua e mana o fo ia ai nga lua e o la na fa soa na I le pulenga ma le mtanga duenga e kai mea lea e feila o le mai liu lea e mana ia e whaasoa mai fo ia nisi fo ia le tunu
ia ona e mau se fo ia o tailo e sili ai le tu le upu fo ile e lo tu ua ni si mele lei fai ai ni si mele lei le wingo le na tala e fai fo o le nei a le na e manatu mai fo o le ainga ngalua ia ai sesi fo tu ia e mafau ele kale sia ia ua mamafa tu le avenga ainga ngalua e pe o le tu le na le na talo atu ia le kale sia se ainga ngalua lo fa mai ala tu fa lo nei ia fai karia i ma ko ma le va ma o ai pe na mali e ai le talinga tu pe ai sa e o le ia le ta tu fa longo taimi le fa e vai ia o le ia le o le osinga fe ngai le ia la nga e ke le inga matua i fai a se matua i ia pe fia nga fa le umi ia o si au na fa popo e mana ia fo ie fa so me le tunu unesia fi i le vai liu le wa pa na o si me ai e fia o ie se fa so i le vai liu tonu ale po le a fo se fina ngalo le tunu u i ia i le fo i vai liu le tele me fa lo po alo ba tai sai ole bai ngale pe no ta o e me se le pe na tele e tu pe ile va le kalesia ate tainga lewa talai e sia le va le kalesia le muri e vai fa mar pulenga e po le va fo le kalesia le ele tau simtanga wenga mar sinoti wa me ia o le me fo le we nei pe e sia le usu fa alo al sinoti por pulenga ma le foi fa amai wa ese foi la le uso le kalesia male ila ule tilo me foi o le ka ke e masani foi ona fa so mai il telefo yo tamali o le tunu i me ia le pe ona fa le tu pe al va en area o na luo la ofisili o le ile o le single fengainga ia waso ia e ia o le fa kasai e ile ona e ile manatu o tu fa pe o fai fe au male au fai ngalo nga amo mori inu taitas tu sei e tu oti al fe nga lea ia pe tu fo sei malolo malolo fai fe au malolo fo tua ato ave le ile ai talu wai o le ai fe sinis ai fa fe la isi kalesia ia wa e kalesia ia pe le kalesia katoliko male kalesia metodisi e uma lava ta iono pe tai fitu tausanga masui e pe o le nganga sa tiro e mata fa longo e so ia na o le fa ka sa ile ile ona le fa ka sa ile suia ko asuia ia so ia tu o ti al fe nga ia so la sa tiro ia a walu foi fi au le atoto al malos e po ia foi se me e pona ia ile nga noenga e pe o le ia le e tala be fa pe tala le vaenga lea o le si vaenga e pe ona o tilo ia o le mele ta o le lau tasi sia o maloma ma tui pe tasi le vaenga wae a tilo ia e fai le no lau tas e ave e a ingalua ia le e momori atu le fai feau e pe la ona i vaenga ia o le tato por kalame tato de famanatu to e famanatu se a mai foi fina ngalo le tunu wa se no fa sole tunu ai ngaia wa e ele mo linga le fa ia uni e le foi fa fonga male kalesia le fa kasa i nei melton e mato e le foi la o te mafo langa le malanga la le ko ingo tui pe ai au kina e lo pe ke o ko mo le kausu e so kunga se o kero e wa le si vai ngata u le vai ngale e pei a o inei e le se me o ile inu uia wae o le tele au si me e ui fo le tu malo pe a mori fai fiau au nei e tonu ia i fafo a ma wa se ava no o le usonga o i lava le matai e ave se ava a le tele lava o le usu fa alo a o le pulenga ile e fakasa ia mo le sinoti pe o la to ia e ave o la to availe ina mele ta o sinoti ya ale tele a foi o isi tu la falele ele na que le aversimo
al whakaiinga o ke alu ave ia po sa le aula po whale alupo ia po sa mak se me whapena pe o ngai baenga ia ka ko kalkalongo ia ngar ka ko whasoi baenga ia se whaso mai fo ile tunu e o la ule ato e whapopo atu e tu sa mare talenga ia tu pe ama tau talenga sa alo mangko hoi se ko mga ko taito fa mole e se longa ka le valu ka ka fu ka ko lenga va mole ma fa lo pois ka riva ali malo fa stai stai lo po ya ole manaya ola utala noa sabatu o utala noa u ile winga ole fa moi moi e tu sa malenga nu ole o singa se ngainga a ore ese fainga ese fainga ona ele tu sa le fainga I tonu o fio anga I Samoa ma le fainga I tonu o nuu I fafo o Samoa pela o New Zealand ma Australia ma Amerika ese ina ia le fainga ai I loo tanto nunga tasi ale anganga o le anga nu o le o singa o le whiangainga ia e o atu le ainga o le whaife au ma se ie o si ai le whiangainga tusa ma le lantou tanto nunga I tūlanga whaale anga nu a walanga I le o si ale whiangainga na o atu afe loa I le polukiko le whaisa whakalofa ele ai e umale sauninga pe ave ki tonu le manumal e umale sauninga le manumal ona falele ai faise ama ole li taao e fa felo ia ilanga ole feangainga tanga tsa ele oni feangainga tang po Australia po New Zealand po feanga mai fai e fa tino ase vaenga ole nganu e fai ole fainga la e fatino ai o inala ese ai na ese la I fainga ona ole o si o manga ma mea fai ai a ole nganga e tasi la vale nganga o talitonu o ele mfaina na suia seisi ole o singa ole fea ngainga le faise au male kalesia e fatino ele nganta ile fale nganga a ole fale tin a ole fale nganu ufo langa o tatou o Samoa ia le ala wa e tala noa lo spo o le o iai se o singa whengainga nai whaalioli ma ua e sauni e te maliu iai malou apa ia a mea la le mana ia na o le anga nuuna le la o atu pule matu mua e o e lango le e abe so latu ava ile o whainga la le na e whaia I e sea e teifo ia o Samoa ele ma faina no ai lo ai le tu malo la fai le singa fenga inga yo le nu usamo ele ma faina e o tua va sola tu aba a o le fenga inga la va ia I Samoa o le nu male fa fenga inga ya muria ile pe na o fai e o tua a inga na lua o ia ile la tu ta penanga ave le nu e fo le la tu ta penanga e ave le kalesia a wai ta apele nu a o le kalesia o ia le nga fatonu mali fa fengainga le o le a la to os fengainga o le si tu le na ta o le spo le me o le laulau tasi sa fatino le le manto nu ia le vaenga le na o mai a le nu ma le laulau tasi ia o na o mai le na sa o le ainga o le fa fengainga ia le laulau tasi le nu ia ona fa pe foi le ona sa atu le tamao ainga ale ainga anga ile nu ia matu muria ia le nu ele ia ma se me e fa pe na manto tilo ia o me umalama na ave ale o me ana ave le ainga ia ile nu o le nu walna ia aina uma ia foto afe ngai lo manto ia na mane foi le o si fapa ua le ainga na lua santa pena lava mole au lotu o le whawhengainga. E pa ila o le tūlanga le na o te loa e au I Samoa mawhafo. Po le ale whainga e whai ai. A e tilo I ai. E le ai ase e se senga. Na o na sui o whainga. A e tu mau ale whawai. O le osi ngā whengai. Tu mau ale whawai.
mai o te talitonu a o le fatuatua ma le fataua o le uiga o le agaga o le o sigafeagaiga ua osi feagaiga le nuu ma le atua o le agaga atoa na le totonu o le mea lea ua osi feagaiga le nuu ma le atua o le aso lea ua pei ua fio atu le atua i totonu o le ia laga o le tatou faatuatua le mafuaina tatou talatalanoa ma fai uma nei mea o uma taaga o le aso ma le osinga o le feagaiga e fai luga o le agaga o le osi gafeagaiga ma le atua o le tagata o le atua ua asiasi mai le atua i lo tatou ekalesia ma ua manatu mai e ala i lana auauna ua tofi atu e galue mo tatou e pei o le agaga lea e toe faapopo atu lo fopō manei tele malo alo karai ia pau ale mea e sa ungi lo ke aluri lo fopō le singa feagaiga agalo mo mai la ia ai le pula su e ku singa ava ka ke o ai ngai na aka ngo inga wa mamandu ai lo ma le singa feagaiga ia asi e kalesia ia mai se a foi o me ko kisi o me kisi pole fakasari lo fo e fakasa el manga ya manga ia ka ku ma ko se ao fa mole ka ku ia uma ko ngai ele se mo ia nga wala nga ngai ma ko ngu ele mfainga fa ele ma ko pikongu a ele ko nga o se ao e nga o ala ma ke fo molo ko ka ko mo ngale ma ko kari mai ole fainga malanga ku ka ko uma ale la ola ko va ia le avanga ia le city of Casey ai de ko ia para lupo era o Grand Burn ya maro fa so ne fiaf e peio i tonu ale ma na ia ile fa so ne fiaf ona e tele o singa fe ngai le e pei ese ai e peio o sa mo mai nei ya pe yo na mali e lu talenga ni fia e so tele foi ya ila to wo ta pena e o si fe ngai mana to fai fe au e masi i mai nei to no ya ai mai se foi o sa mo ai pe yo na moni e talenga ti pe e sa o le mea le ka ke lo i la sole o le mea le o le afo ya i sa mo ala le fai ko ile usula le no le mea le o le afo ile ngore mea nga lu karango lau kas ke fai ako e pau ala nga le mea e makua wha mangaku ai le simakai fo ile kau kua nga ia pua a uma a fai a mea nga lo whekala ia le ku ore ngu i le ngu auanga e laksa si mas pisupo pua a uma makalo ia nga ba ile ia kusa e ole a inga sole maru nga pua a so langa waka ba ai ile nau le fai me le wa fo ile o singa o fe nga wai ile fai go fi yo le o singa fe nga ia e fa kula ka sa wai awa mai ai nga lua o le tama lo ma fo fini bo fa tua ile fa ka nga o mai ia ai o mai fo ia ka fa lo ngoku ia fa pe mai le ia fai la un o ai ngor o fa kua ia ma lo mai ali o ele fai la un o le ngai ku ia la fo mai ngai ku e mo dia ka ko fai fiao ya o ila e mana e visi vala le ku sai fai ai nei ile va foi le fa alo o te nei ele to nau tasis ai o le va fe lo ai fai ia fitunga ina ia po ai le o le a lui foi fe ngai ma aso ia ai tapua i mais wa me foi le ke le ia nga le vesi ai foi me mau ya le yar kasio le leo voi le fa longo mai ai nga rua ia nga ku fa ale o ele ase me vesi ai ia ai tarata to leina alo con foi wa tele la fa so ne fiafi ia le tele me fa alo ole kala lenga e tutaulan pero le no ka o tu pe ama se au malo le ile o fengai ia ole a tonu le ile ole ale taimi wa
a ka kala lo fe ngai nga male au lo ku male fai fe au ya ma kwa mai ane alfa fonga mai lo fai ngalo nga tofi le tua o isi fai fe au e e lo le la pe o nga wenga ka fa longo fa pe ko su me le e ka kala i lo le fe ngai nga le pe a le fai fe au ala ko ia e malo lo malo o le aso lo fina ngalo le vala le i me e lo e ka kala i fe ngai nga pe o le upu le o ke fa le fa nga o ka kala o fe ngai ma fo le tala le fe ngai nga o le sa vali le la fo le fai fe au kusa mo ku nga le kalesia la to va mo le no e i loa e lua vaenga e tala i le fea ngainga na ngai e le kalesia e tuoti la to fea ngainga ia o le fea ngainga ala nga ai ai e kalesia e ai taimi e whaamuta ai le fea ngainga o le taimi la na e tala ai o le o le taimi o le fea ngainga wa sikia lua o le fea ngainga fuilea ua iai se lape ua iai se mafuanga wa whaina ai a whai e whai ulelei o na tala lea o le fea ngainga e a mai lai le kalesia le ie tala ai le fea ngainga a walanga o le ie na abatu ai le amatanga e osi ai le fea ngainga a whai lai anu ni pe fea e toe au mai le kalesia le ia lea e tala ai le fea ngainga ia o ne iaso ele o ele ia se ia o se fea ngainga o baku ka kia ia e baku nga ai te pawale wingo le mea e sa ili lai le kalesia se isi ie e te tala ai le fea ngainga a whapea la malai lau mai le sitianga wa umalau lo taimi ono tausanga mole ia se whateita inga le kalesia katoliko ma le kalesia metisi o tele manino tele le kalesia metisi ale katoliko e ono tausanga e ngalue ai ona umalea ia ta wa o le fea ngainga na whai ai pe a whaka oko whaonga pongi o le konkalake o le konkalake po o le fea ngainga nga whai e ono tausanga lo na umi e tusa male pule le kalesia a ola ina te tala ona toe avele le kalesia le ie e momolia i le te tala i le fea ngainga lea ia ona ua umalo na taimi o le isi taimi e te tala i le ia lea ua finangalo le kalesia ua iaise me ua tupu te tala loa o le kalesia katoliko e muamua ona au mai le pule le faise au pule o le mitanga aluenga a ua finangalo lo matalia e pantele ia ni mafuanga ua le saunga le mua ile ngalue i whaau o le whawhengainga i tonu o le au lotu e saunga o lompa tele ua whaamuta le ngaluenga ia o le teimina o le kalesia e tala i lo le whengainga ia ona mai leo se i e tala i le whengainga ia mo nisi au lotu ia e se a whainga a o le i la ule o tala no antu le mea o te iloa e au ia e mawhai o na whai e peia o le mea o le ie fo i lea o le mawaenga mai sa moa o le ie fo i lea o le whengainga ale urunga li i mai le amatanga ona avele teu ai o lo le teimi wa oti ia fa mai le ia o le ia le ngai au mai le a inga lea e ele le kangaka le so i fua te tala ile fe ngai nga le urunga li i onga o le oki e fa mai o le ia le nga amaka nga fa ele la fa to iponga le wa ko skala ile i kai mi le nga ia o le ia nga o le mawaenga ia a le o te tala no antu ile ia le o le fe ngai nga ile nga luenga fa le nga fa le lotu e se la i kalesia ele tusa
ia kalesia ele vangese ia kalesia nga nga kupu al fale kongu ko faso fua ia po le wasikia ia ke ele a sikia ola so longa le ale oisi foi fa be mai le fia il kofi nga ke ale wo uma fa kainga maria kwa fa penga mal ko ilawi ai ile anga nuua ia I lo taltonunga te tau ona toe te tala le leile whiangainga pe a whai weengi mafuanga tau na tala le whawhianga ia le whiangainga male whai whiau ia o lau tala noal na lo pōma seao Maro no o whaasua ne fiafi ia he of tala e seao e hol tala leng be koe kere puska ko kai di whakula ngai taito mo tato por kalame pe man la ia le mele tala ni tui pe o le mele le kupu ke mingi ia wa sha koe va ia koe nga mele o le fai ule anga lo se kofi se foi fea koe kakala lo la ia le se fea ngai nga fa le nga fa nga uma ke ia wa ke au si kia kwa si fe au ele ai mangisi me o le nga koe fe ia nga mo me vetale nga le tu pe ia walu ala ia le pe ia ele yo si se fe ngai ai ta ua yo le mele a fai nga osi le fea ngai a fai fo ani pe fea e toi tupu ia koe ka kala fa le fea ngai ka la ngai li fa e ta pe nga o mai ia le ainga o mai ia le mai o si fea ngai ia o ngai tai ia ke longa so ia lo pe nga mamad kai mi o duo ko inga kai mi fo yo o duo ka ku cha mo e wa mongia e o mon ko ye a o moli le fai au ngolon fortua ola o le ko ke lua ai ngole o le fortua lua ai ngol fai au ai a o lo ngala per ngal wenga pe nga kala sia ele nga me fai ya man ko le upure ave e o sia fenga ai a kala la fenga ele koe wia wala yo le ngano ila ule kilo ile il vaenga le tailo yai po yengingo o koe fai e fa pe koe a mi le lei ai nga lue o ku sei koe ka kala se ringa de na nga la pe ar nga wenga ia fa ko fa so wale se ta o le opule ole iele sa o si se ringa ia be fe kala ia e tipea o le kele le ia ngai va kula le ia ngai ku sai fa ngai le koe ku koe te malue a koe ka kala se ngai koe fo i mai ale ia ia ona o le swinga o le tatu o le tu maleanga i whanua leo i nei e pe anga o whai aku mo le amkanga o pokala me ia wa SA ia le wo umar taraitu pe ai le kalesia katoliko ia le ho wa umangai ia o ho ia o le metisi ia sai ele molinga o le teio vai ane fa fonga mai le tuno i sini le o le tausanga elen tene o nga la unga ile molinga nga o ke nga o masionga o ke o falku le fino lo uso e ma paolo i vailo i ale pata e tato mala au pa mole se ava ma lo poma se ma lo na winunga laina pa mole ya o le lei fa tai ya akaro fo falao Langi mama ko muia lo tu sante tolu fa tanga il tempo in au sale aula sale tongi le nei tura la fiesta te vanga il telefono soy fo muia ke va como muia no te la te vanga ma na ya programa le fiesta o te lo le si le pie el Roma ma chiao lo pata va io le nga o lava o le tau ku ne fiesta o inga ile o sing o se nga ese male mana ya
O le au amata mai lai le ase ngai nga whaalitala le le. Ino wa tau no mai missionary staff pali wa te esto an whawhia ngai tala ma tunga le tapau Palestina. Ia wa whaasito le ia Ioane William. O pai mo na whawhia ngai. Tala mai le ia o le tanta oto i le mali toa whai le la whia ngai nga. O le whakasai mali po i le stingo ana whia ngai nga. Au maile a ingo le paite au ma le whaletua, tala maile lato i e momoli maile paite au ma sa lato ta penanga i le ekalesia. Ia o nalo leo le ekalesia. E pai whakatau i e tofu le mta whale mse i e mana i e tau le mawala i e po i e tostu tele mai. Ia o ina e lia i mai ele i e le tau le ini i. Le i e sirio na me mea mana i e pai eilu lato wha moe moe ma le paite au. E tele na o maile i ele tono le palestate a whaile sa uninga le toi ina ma le pulenga ma le paite au pou. E a mai e wha ailoa ma peistea i e wha ia. Ia, ona lea la, ia e ta oto la i le kalis, le o ani pe pera. Ia, a pensione ta luenga le paite au, ia e te tala lava i le i lea. Ai a wha pea fo i la pea ma wha ai u le manuia. E toi te tala lava i le i lea. O le tātou la e kalis ia katoliko e te fo i le malia pea o ias wha pene. Ia e peo ni sile fia. O te tia kono katoliko. Ia, e sao, ia loa inga na mamolia ia uli nuk sao tausia. Ia, e sao ni mai fo ili tō wha loa inga, a mai a. Ia ena o na lulu lipa wha tō wha, ia wha alo wha, wha alo atu loa inga, wha alo whaile e ka lesia, ia utoianga i lesi, nu o tenga lue ai. Ta penanga masani fo ia le, o si laulau, ia po laulau tasi ale nuu. Ia o le inu a le fio anga ia maawa le tupalo e whaido iai ma le whaite au le a whaafia ngai ma ai ki pole upolu. Ia, tātou se maila ia le ia leo le o il fea ngai ngai a whaaleanga no. E maa le foile tala e whaaso ai loto sa se tolu. O te iloa o leo tu te ngafa tau lima ina le tala. Ina wa tau le te vaanga le tama leo te kwai. Ona sau leo wa whaile nu ua tuala ma. Sala. Ia na o le nu ua tamale e lei ki pole upolu. Nofo le tama e tautua whai mai se iu li oile ai. O le au sau te nofo i le talo whale polo e tautua o lua. Ia whai mai tua la talo whai. Ia sauia o le a e whaafea ngai pa ai. O le maalia e o le matou nuu i sa malai uru. I se voi a tō ma le au waa. O le vesi so o i le meo le i o le tia ngainga. Peta oto i le ainga sa te vanga. Peta oto i le ainga sa vai pale. Ia o te lole mai tau mai nisi o le matou nuu. Ia yo e fo ile tao o le tao o le ia te oto ia te vanga a fa fotu tu ia pe hasta le tao pe tu malo su fa te tala le langi e te sidingia lava o fele ia o le te ngai o le ia na i sau le ainga sa te vanga a la u vai kai le aso atoa ia e fe o lo tu te le o le ia o le te ngai nai lo le la o le la u le ia a pe o se te ngai ngale na o le te ngai ngata te lo i le fa vai o le fa samoa o le whea ngai ngā le tamali i palana whale upo. Ia awai e te whea ngai ngā se tamama so nā tari e se tua whini ma tona tua ngane. Ia ai pei o le upo a mai nei le upo leo le whea ngai ngā. I so upa awai. O le upo e mai le nuku leo sa pali i le whaita o saunta ngata ese. Nofo i le tala le toa. O whaafsanga i tonu o le maali e toa. Waiane le maali e toa. Sa whea oe. O le a whai oe maa whea. Ia wa whaafea ngai nei. O ta wai nei. Whai se au wa whaafea ngai ngā. Ia o nisi maule nā e tātou te whaaso. E tau sau vai le nā e le nea tia fi tātou porokalan. Tai. Te vanga. Te vanga. Ia. Lau fionga ki a koko. Vai se mutawa. Te vanga. Ia. E malo ali le ngalue. Kalkonga moso kaiminga malanga maile nge melponge o kei lo le kei ni sila a. Ia, te leila pautanga sa le au le te ni New Zealand. O na fo so la tu fale alu po na ina. Ia o te wata o mai ta o ia o ina. O to to. Ai le sa kala me ko fa foi ponga i lo kopa. Oi fa fitai ia e moni la. O fela le mo ro nga lui ma. Me ne fa fonga me te va. Le wo e kala i vai nga le te vanga. Le ie le wai pe e sa oi e monia ia la to fan to talai pe o ia le ie le i le vao o sa kuala ma ke vanga vai fale
Pero ie mafua mai le ie leo le singo le whengai ngā le vau. O Kuala Salam ke vanga mai whare maro wa tai. Leo kau wharongo rongo koe lo si ufonga. A mo so vai kai langa lo ma ua ma ko ma le wenye me pongi. Banga ia tui pe anga ka mlanga ku anga ngafi. A mo so wa ngo ke wa kalongo kui pe nga le sa ma ko maka ku sa kalamet. A fia lan mela wa le ngo kikilo ku le sa si lo whengai ngā le whakasa. Ia watu le pōpol tele. O lewa mai nei St. Teresa, Mangere East. Okay. Ia e moni leili fitalaina. O lea ia maadi tele. Este mai whengai ngā uma. Le whengai ngā le te maari ipa le whale o pōl. Ia tal sia lo tu fa moi moi ia lo pangi foi fa tanga ta le aula mal ta po inga me ta le tong ia lo pangi foi le tiu ke ai ole te ma ia sai to manuel ne tia te moni ke banga fa mon mole le ngo fo fa mon mole te bang ia le ke fa karia ai lunga lenga fa mon mole kai ko se kuange ke fongia ale fiong ke a kongo ia ke oi fa mon mole ke mo so kai nga patai pa kai ia Alo Fatu, se Mustafa. Alo Fatu. Kele yo. E ma kai fo sasi. Asi ko fa la ko mo fo ngani la si. Sasi. Maro, soy fu. Ole la wa nga ka fa long le fo ko mang kuwa ku ia. Ia ke vanga le. Na mo so wa mo ka ai. Ia. O le ali e mate fetaui o I fale alupo sof se Mustafa. Ia ma le uso ia Ellen ia po talainga fo ia te vanga. Ia. Sa invite mai ia ila na fai poiponga ia au fe kaui mo usau ngai. Ngasa. Ia wa la ionga le au wai fai poiponga le uso ia Tala sui fua le lofo le tue manuia fui ona faiva o whenga iai. Ia. Ma whikau inga malai o lai le kausanga le anke ngei. Ma leus. A leo ki loko e sa o le kwa umarang whapoi po. Ia, o tele masangi tele ai. Ainga o te loa iai o nga ia sa MC le polkala me fo leo le fua a inga I me le ponge sa faila I Fefuli ngole. O le mbaenga na la kalaka I kaulama. Sa faila ingale ele fono fofo tua sa ile sa MCA la ia le telenga ia te vanga il mel. Ngal me o ilo ai estama o que le mesan que le siri. Ska como kuo ia baiane so. Ia ela kiki. Arga kama nie vo e. Hoy se está todo volado todo. Me ai mbal paro alo ele o yaise bala u taimi nei ai pa o pe ta la bane o to po ia mo to malu ya ko pe mano no ka ko mano lo pe mano no po asia o ya asia ba ala pisi si uso de pia asia ba ia olea o te pisi taito a ele faina tua ale wo ba ia ku o fa se fulu valuela a ko le ale kula o kaukuanga ma oi teito le pidi o le telefongi ngei walu le ka ko por kalame io ke wo fa ia ku ai le manga kuma ia ke unga o ki a kole o ngi pidi ngei Fai umai lo tato por kalame tu pea Ole o bialu sa malo yasi ngala e lo po malu so sa malo siapa o vanel va ponga tunu ya mai se foi o lupe foi tonu por clame man ya e mana tua pelo mo ka le vi le wa ka ya sa malo siapa ya ma ko mai se oso o mo ka nga o siapa le vi chan mo sa malo fa mo le o nena sa fa manga ku mai vai tua anga wa foi wa malu vai tua anga wa e foi nga u ke le ia ila nga ia le wi mo le ya aba po sola o un fa mana mala mai nga ya vai pua
Yo o le ala nga ua ka ku a mai po ai la walu ya na me se walu la walu mare oso. Ya ele o se para au taimi nei ma nga pa lo poma sa ma lo ma. O ile wa ya para au pa mo mole. Nei. Ya pa kalo fo ka po bol au. Ui se tira le yo fa tai na mo mole mo. Ile tai. Ya, kalo. Paito. Ia, na wai dunga le ea anti oli pasoa. Ia. Ko kele pasoa kwenga le va kursa tai ngai kamari. Ia, na o fa fonga atu la fa tai oli. Toi fu mo ia ke o kinga ko. Fa tai lava. Ui a fai wai si o pio ko sanga ka pia ka mai o kinga ko. Masanya ka fa rongo lo si fonga maria ngala pa mo lo maros. Ui pa kaila vai a kuanga te kulo pa ia malo o mo fa komali o ko umali le maskanga le ku asing o story kale ma pure ngo ka ko kalam ai fa lo pa ma lu ku enga ku fa le fo lo ka man ku ka kuanga perfect Kalusia ka klebi le kwa falong ka kalusia ile tu pa mangia ngai ko ngai te kulo ko swapa mamalu ka ko ku o ne ka wa o le ngu umale malengana ka kala ya long fa ngau la ko ma ku a me au ka vile ko i mo lia ku pa ka kere fu yo to le tu Dai me lo fa ka la ka ku nganga ole na lo fa le tues ka ole u la nga u kware wo di ti we yesu le ka ke we kwa lo ku le ka ke ya a lo ka ko o ka po esa mo la ka la nga ya ka wo fo ye le sa mo ba ti si ya ka ko ngu we so o ya u ma lo ku o sa mo te gay te va kwa isi mo va o isi la to le silo ia ne ka vile ko mo fa lo fa mangi te le tu so le tu tayori ia te le lava anu ia le fiaf ia pa te fu rofa Ele o se bala un taimi nei lo poma se au maroma siava pa mo ele se bala un taimi nei tu pe ama ma siao e se me ke lo se si vai no wa o leo ke kau fesiria ku po ani me no fa o le ale ta o le mele ta o le asotina o leo ke kau fesiria ku wai pe wa makanga fa pisa o mai taito malele tiole le asotina a kile fa longo ai fa pele fa pisa ngo se aso kamari o le ale au fa longo e ko kala mele ori le ko ngale la yango o le pe o le asotinga kai koma ui pe ama sea o fainga mea lo fai pakingo e whana le aia se aia ka mai e pau ale pau kuanga ka mai e sa mana o na le whana o fai ale tu le io Tairo ia o rua e ele mafuanga e lengo ofisili se ao malospo o lo utal tonunga o aso malama o le olanga nei o le aso tina o le tonu ai pe I o wa fapikoa e ka la ku ko avetina se fale ainga I le aso lea o fale ainga la ka ko ki o ka lu so mai ave ele tina le ala ko ave o le lola po le ale ke le ale winga e la inga kulanga e se le aso po le mea e kakaunga si I lunga ni kupe ave ikinga ia le fale le fo ia ave ngai kinga nga ko musu le ye ke ka kupe le nga mo mai fanga kupuanga ba le la ia ka kupe pau ale me fai di tu pea
ba pe me nga le fai si ko dua ngi ala kwa ka ula sa ole la ku oi e u lo ma ai ngai ya so ia ku ia ka le sa yo ya uma foi la ia le ko e u foi ma ai ngai uma la sa ya wa o mele fai ngai met pon ai mai sio vai aso ngi wa vai aso ngi le sa ngi tina mo la ko so fa piko le sa tina ya o mele fai ke ave shopping center pa fero o lele ya ave fero ro ka o lele o fe ikia o se me ka o ke le manga o se me to mo fi ya wa ya ma ko mai e ko o fo ka aro mawale a pelo mo ko piki se me ka Arikada lo makuha mo. Ole me. Ya. La piki al me ka sa o sia. Feo ye. La pa e mali. Ole asolea. A titilo ia itina ia sonei. E ke fiwa fai a kua au kifinga. O e malau whangau. Nga pauale mea lai kilo mai el tina o whangau o nga grandchildren. E pa ila o le mea o ke musu isi au whangau. Vai, ka kenga lelei ka mai. Whai lelei. Makuala o mai le ilu mai i e whawhiawhia i ki ngai. Whapisa oa ia ma whaleanga mea ia ilu mai i. Pauanga, yang kakolo kako papakiu. Ai ku uma ye ka mai ki wang pauanga me fi ole mai ole bako ka mai. Yo ngolum. Yo, pe ole melanga ya ola nga ka penga nga wo fai la panga u. Kero sila fia se aoma. Kuite mangko kuite ar ka ko ka le sei ako ie ave mo pe ave ka una. O meu ako fu ngai. Pali lori. Ola ako la nga le sa. Oi. Yo. Pakawale mea tongka ye pu ko. Ye pakawale mea pu kong ye ola le sa fi de ya ave lompu. Oh. Le we ta so bala oi le ko ya. Ya ai mo ya fa ka ke tara no fa sama ngoi le so na china. Ya ai. Pa taro pane pa mon bom. Ya, kalau fue balau. Kalau pa mal ole. Oh, ya de para mat fo ma. Fue balau mai asiama pa mon. Malole. Mo tu mai lau la. Au te poni pa mon asiama. Ole o que como famo que va ngo ku por que la me ma con fi. Ya ngo le a fi ai ki nga la ko wasole o mga ngai. Ya fa kai mole. Kung mengaku kinga nawa o kinga ya la kasiale nga ya ka ko fa pe o kinga o la ko via e o lo ko sia ainga paula mele mga kuai la busiong kai ko ya esa wa e kai mi ho le kinga e ho kai mi fa se piso o kinga le kai ya ale a fainga le o ke fafka ya ku i de pokala me maka o fi right awai le fa pe fien ya so kinga le ai kasia ya so eu fui kama kasia ya so nge u fa mo inga e fai maka ko waso fa manga ku mo kinga so i fu mo lai mango foi ne le mele wala inga ka ko so fu mai nge yo la na pauchia ele kuor kama ai ke iloa o fa pelo e ka ka nge maskinga le la o ka ko mo wa so fu nge ya me la le ding ke o ke le ku sa kala ai fa ka ke de mo lo ko mga kinga o kinga nge ai nga ya kai ko ya nai manino mai mangele doktor mangele ya o wolo foding
Ya. Nga o ngai da wala o ngai pensi o ngai. O fa kulo ka ko o KFC. O le aru de KFC mo ka ukia. O va tunga. Ele va penga se pengo se mea. O le mea mangaku i air kama o le langi alofa a ele o le kao mo fakele. Yo, vai o fainga ngai kai ko i e vondero le KFC e vondero le pea. Sole. E makaukia. No faku ia olo alu avel fale a ku programa o marka vale. Alu avel fale ia o pusanga. Ah, o dele se o le fai foi a kisimis. O makaukia. Ia o le mela le o ka ve o mela so kama. No longo winga le se me. Ai pa kai kele mol proclame makao. Kai makini. La wo pio ma. Tata. O mo ia o le vai foi le ko o i fa finge po kinga de pinko. Ia e mau. O pe ngo foi aku. O fie se la va funga mo le mamalu le aku. O fea lava ti con o ingei au kalia Samoa. E vai uma e mangene meia. Con o fiki o me mangene ngal fa kwa. Ya, taungi mai o le la o kangoe. Mi lo o kai mangene. O kai. Ya ngalo fa pe o ngal ki ngalo ki ngwa. Ya ele a fainga o le ngal wenga ia. O le ngaluenga e te soangi mo e la ko e makia. E le va pe o ke manga o mi ocupe ke le wo fie se la ula va ponga la ku. Fie se la ukanga ka me se la ufui mongo. Fie se la ukanga ka e o leo ki kongo fikia. E le aia se me va pe fie se la ukanga al me le va ko mange no. O ke le fa penga. E ngora ngaluenga leo ke faia. O le ngā ruenga kama o le langi. E kau ia urunga pe au fo ia. A ele kau ia ura lungei. E le ngā leo kua kuai. E se kere rungi ngā runga fo ke whai ia whawhakai le kua. Ai la moro ngā loko mai. Ia ka kou ai a manguia kele po kalame moro ngei po whamanguia po ngā uma lapa. O le kakua kungu. Yaro fangia le kua foi lau kupu kalame mo ngai po. So i fua mai e manguia. Ia pa so i fua ia. So i fua. No? Na wele si malau va mole. Ia, pa karo pa malau. Ia, tala falava pa kalame nei po. Ia. O te fia turi loa inale manatu le ana faali. E winga i o singa whenga i ngā le whakasa. Ia. Le whapea e awatu i a wharoa longa ho ia po le maau fo i marmi ngosi o a inga e awe e kalesia e whesosoani ai mo whamui moe. Ia o le mea nā e pule ale a inga ia. E leo se mea ho i lea o whatunuina le kalesia e pule ale a inga ia. Ale mea nā wa te leina whail te mine e isi o singa whenga inga. Wa ave ia whesoso ani al se au leo la au si whenga inga. E ave le kale si e whesoso ani ai mo le ke unga le pulenga man kangarwenga po i umai ai. Ai sa au mea nā lawa iai. Ai o lai fai ai lunga le e pule ala inga ia. E pule ala inga ia le whapio te mea o whatunuina le kalesia. Ia o mea nā o lo malatu nā te mā. Tai. Ia wha, tai lava mo le so, mai tātou ko kalame. Ia ngonu ia ko maro longa le po. Ia. Ia le fiafi. Ia wha toi foia. Ua le, isi tātou para au, ma le ngang pānoa lo pōma, se au mano, aua, ua uma po ia le kāre ska au so ia siawa se uma o ke ia ame se le pātua siawa ia aro pāko sao ia nol kalingo le sua le afiafi le koe mo moisoa menoa e whelo i rewa aso pātua siawa ala wa makangaru ko inga whaide kukali
alom kua te ngei wa fu yo kai mi ngei e o ile sa kinga o le ku ka ku ka ma Downly. Le o si tu e batun pala au le fa mole lama ya kai ko vakwala bangole ya siaba Dr. Mangele ngang cafe do elisia sul bonko sa moi mangele mga kuala ke fongi a o ya se me fingalo ya ke mafaki ai mangele le vidia ai ka o mai lo ke fongi le o lua fiku lima o fa ko o lua fiku lima o fa ko Dr. Mangele fia se lau ka ngaka mo mangui ai la pa ko mai le ko au se karia sa mo le ai te me o ke maki ai nava Mangele lo fa tu mo le po tu ya ni ne tai e mo le ya soy fuera ya manatua malo soy fuera no pa ya pakalo for bravo ya o mai am ngang fa lo la foto lo poma se amalo am mole ya abe fo nei ava no e fa mo voli toi se fa mamianga ile a satina le a lo manei tal si e lo tu soi form tanto vole o le aso fa mo moina ya me se o tina le nei ainga e mo pelon soi forma no na ola walto singa o le whanau, ia whapea te mao le ainga atoa, ia me se fwoi o nai tina o mātou fwoi ainga i tawhai whio na deila langi, o la whafonga mai i Samoa mātunu i ia whamanui atu le asau tina, a la whatua se ao le malo e, whai umaru tātou Paul Kalame, tā malolo ai, mal whalo alo. Alo, le koe mga kui bea. Ya, mo le tfoia lo faanga foi ma le famani anga le sautina foi siutina lo Samoa. Ya, e fale alupo, ya mora. Ya, lo fotele atu mo tina manu ya foi le asao lo monei. Ya, wa le famna tuina lo tu waspo toa ya se mo le pei. Ya, na la foto la ia leo sau se le ni chano el pingo. Ya mai se foi io tina se to lua i Nusila, ya mai se foi se to lua fai poipo. Ia wa kasialo ko lua lo po fai poipo. Kasia ia alo fatile atu manuia foi ia le alo atu le sao tina ia mai se tina uma ia o le nei foi ia tuno ai mai se foi no Sila ma Samoa ia maua lo to waso fia i manuia alo fatile atu mo to uma ia tato po kalame na nei fiafi ta moai ia o la foi sao to fa fonga ia se upu wale tauta male i lau whaafonga ia malu le vai lau tau whaafonga le ne siafi ia tala soifua i le lofo le tua mori atu lo tau soifua ma so mātou ola i nā foi a so lua o lo loma mai ia e mori nei fiafi ma ia nei lo fpo e mai so talenga ia tupea ma ni tua ia taito ia soifua ia manuia le fiafi